Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Mbemba Drammeh, aniŋ King Sport, aniŋ i ka a fo meŋ ye ko Lambala Sawo. Ɲiŋ le moo ti meŋ ye a loŋ ko i fintita de, i diyaamuta de. I ka a fo meŋ ye ko Mbemba Drammeh, ate ye a tandi ko a be boloo sayiroo ke la a la moolu la de, sako meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la saatewo ti de, i ka a fo daameŋ ye ko Danfa Kunda. Ka a tandi ko a ye kuwolu meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke politikoo ɲiŋ kono de. Niŋ a ye meŋ taa a ye i toora meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ saatewo ɲiŋ ti, a be i bee boloo sayi la de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Danfa Kunda ɲiŋ ti de. A ye kuma jamaa fo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo i la saatee kononkoolu ka a tandi i la ko ate Mbemba Drammeh moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be i bee boloo sayi la. Aniŋ mennu ye a loŋ ko aniŋ i maŋ tara political party kiliŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a be NPP kono de. Aniŋ bota wo to i ka a fo meŋ fanaŋ ye ko King Sport. Ate fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta de ka a tandi ko i ka a fo ɲiŋ meŋ ye ko Mbemba Drammeh, a ko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta muru la naŋ ɲiŋ patiyo kono le de. A ye a tandi ko m maŋ a loŋ i ye muŋ ne ke a la de aniŋ moo jumaa le mu meŋ ye a loŋ ko ye a tinna fo a bota ɲiŋ patiyo kono de. Bari a ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta muru la naŋ ɲiŋ patiyo ɲiŋ kono le de. I ka a meŋ fanaŋ ye ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu Lambala Sawo ti. Ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ maŋ diyaa, a diyaamuta ka a tandi ko niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a lafita bo la patiyo kono, ali ka a neenee le de, meŋ ye a loŋ ko ali ka a maanee le de. Bari ali kana a fo ko niŋ a bota jee, a maŋ ke ko ate dammaa le bota jee, a maŋ ke ate patiyo ɲiŋ taa la ka a teyi de. I ye a tandi ko wo mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ noo fo la niŋ ite mu politicianoo ɲiŋ ti de, meŋ ye a loŋ ko Lambala diyaamuta wo la de. Wo to m baadiŋolu, m be audio ɲiŋ naati la le naŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i lamoyi aniŋ hakkiloo la, m baadiŋolu, n ka naa i lamoyi aniŋ jusoo la de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baadiŋ Danfa Kundankoolu, ka naa ka ali kontoŋ baake, ka ali tentu, ka ali jagi, ka ali horoma baake, ka ali buɲa kabiriŋ Kartong fo Koina, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Baadiŋ Danfa Kundankoolu, ali niŋ ali diŋ ne be digaamu kaŋ, doolu dogo, doolu koto, Bemba Drammeh France. Lafita muru la ali kaŋ naariŋ saayiŋ teŋ ka ɲiŋ audio record. Danfa Kunda buŋ wo buŋ be jee, ali ka ɲiŋ audio samba a kono, Danfa Kunda bee ka ɲiŋ audio lamee. Specially audio ɲiŋ, moo dantaŋ be jee m be wolu toolu address la, bari ŋa duŋ kaccaa kono, ali si naa wolu toolu mee. N saakita ali kaŋ naariŋ, muŋ ne ka n muru ali kaŋ naariŋ, kabiriŋ kunuŋ ko n resignta ka bo politikoo kono NPP. Kunuŋ kumoolu siyaata, n maŋ tayimoo soto ka digaamu noo, wonde ŋa ŋanneyaa le pour kunuŋ niŋ n resignta luŋ meŋ, n na audio foloo niŋ n be a bondi la, n lafita Danfa Kunda le address la, n lafita n na operationoo start la Danfa Kunda le kono, wo tumoo n si naa funti, meŋ be n bula la wo la, diŋ wo diŋ i wuluuta daameŋ noŋ niŋ miŋ ye a ti. N lafita ali ka ɲiŋ audio lamee baake Danfa Kundankoolu. Specially Danfa Kunda diŋ mennu be UDP, n lafita ali ka ɲiŋ audio lamee baake. Aniŋ Danfa Kunda UDP la executiveolu bee, ali ka ɲiŋ audio lamee baake, ali niŋ ali diŋ ne be kuma kaŋ, Bemba Drammeh France. N lafita ɲiŋ audio kii la ali ye, ka naa, ka yanfoo daani ali bulu Danfa Kunda bee, kabiriŋ kuŋ fo kuŋ, kabiriŋ Drammeh Kunda fo Kaabanta. Xabiila naanoo bee, Drammeh Kunda, Ceesay Kunda, Sohna Madia, Jabi Kunda, n lafita ali ka ɲiŋ audio lamee baake. A nte baayi la fo ŋa sii jaŋ. Muŋ na n ko a nte baayi la fo ŋa sii jaŋ? Danfa Kunda mu Jaaranka saatee le ti. Jaarankoolu le be jee. Jaarankoo dinkuruŋ. Hani, i ko je daa wo daa wo to, aniŋ a naaniyaa naata Jaarankoolu kono le, bari Jaarankoo dinkuruŋ te keeriŋ de. Kele nte n niŋ moo teema Danfa Kunda. Niŋ kele be n niŋ moo teema fanaŋ, kiliŋ si n jaabi wo la. A nene maŋ soto. N niŋ moo maŋ bula ɲoo la Danfa Kunda. Juluu nte n niŋ moo teema. N nene maŋ i la feŋ tiɲaa. Problème maŋ duŋ n niŋ moo teema. Meŋ dunta n teema saayiŋ teŋ, wo mu ɲiŋ political differenceo le ti. Bari wo political differenceo, nte le ŋa a ke. Wo to nte le be saagi la naariŋ ka audio record, Danfa Kunda ŋa muru ko m be ɲaameŋ. Bari audio kono, ali be kumoolu fahaamu la, n lafita meŋ fo la ali ye. Nte le saagita naariŋ, Bemba Drammeh, ali ka diŋ meŋ wuluu. Atelu Jaarankoolu le ko, Ala mu diŋ bolanto meŋ be siyaariŋ ti. Wo Bemba Dramé, a muruta le ka naariŋ ka ali daani, ka ali hakka daani, Ala kamma, kiilaa kamma, a kumbaliŋ fuloo be duguma, a buloo be a kunto, a buloo be a kooma, ali be yamfa la Bemba ma, Ala yeŋ, kiilaa yeŋ, ali be yamfa la Bemba ma, Ala yeŋ, aniŋ a la kiilaa. Ali kana yamfa a ma de, ka a fo daa la de. Ate le ka a wuluu. A feŋ feŋ ke ali la, ali be yamfa la a ma, Ala yeŋ, kiilaa yeŋ. A ka muŋ ke ali la, a maŋ ali la feŋ suuɲaa de. Ali niŋ a maŋ kele de. Feŋ te ali teema de. Bemba ka ali tari kuu le kono, wo lemu politikoo ti. A ka a daa bula jee, a ka jee bee duŋ ɲoo to. A ka wo meŋ duŋ ɲoo to, a saagita naara be naa wuli dadaa la. Kabiriŋ n resignta kunuŋ, ŋa audio saba le bula bankoo kaŋ pour ka moolu tentu ka i jaki, ka NPP diŋ tentu ka i jaki, bari n na opérationo m be a foloo la nte faŋo wuluuta daameŋ. I maŋ a je kumakaŋ doolu be jee, bii NPP diŋ be wolu le use kaŋ, i ko Bemba niŋ a la moolu maŋ beŋ. I tooɲaa le mu, m maŋ beŋ. Bari m maŋ beŋ joŋ na kuu la, wo lemu NPP ti. Woto hadamadiŋ bee si ɲiŋ audio fahaamu, hani meŋ maŋ ke danfaa kundaa ti, i si hakiloo tu baake politikoo la kuwo la. Parce que danfaa kundankoolu, atelu be a kalama ko danfaa kundaa bee be UDP le, aniŋ APRC. Wo sahata. Danfaa kundanka te jee meŋ ŋa Barrow loŋ. Danfaa kundanka te jee meŋ ŋa NPP toxo mee. A bee be NPP le, a bee be UDP le, aniŋ APRC. N na politicien baalu mennu meeta politikoo kono APRC, wo mu Ba Sawane niŋ Haja Maŋasa niŋ doolu le ti. Kabiriŋ Barrow kuwo loota, n saagita ali kaŋ, ka a yita ko ɲiŋ Président Barrow ɲiŋ, ɲiŋ mu n na keebaa le ti. Anduŋ moo kende baa, a nte moo jamfaa la. Ali ŋa feeroo ke ŋa bula a nooma. Bari nte ŋa joŋ tari Barrow faasaa ɲiŋ kono jee, kabiriŋ Barrow Fans Club, wo lemu Alaye Kijera ti. Bari wo Alaye Kijera fanaŋ, m be a la yamfaa daani la baake ɲiŋ audio kono, parce que n niŋ a ka maakaŋ meŋ ke, Gambia bee le ka a mee. Niŋ i be kee kendoolu ɲiniŋ na, niŋ i be diŋ kendoolu ɲiniŋ na, niŋ i ka mistake ke, i ka soŋ i la mistake la, i ka muru kooma, ite le mu kee kendoo ti, ite le mu kee fatintaa ti, i fatiyaata baake le fanaŋ. Bari i ka mistake ke, i faŋ ŋa a loŋ ko i ka mistake le ke, i be looriŋ i la mistake ɲiŋ kaŋ, i daa be jaariŋ a kaŋ, ite ka fani. I maŋ ke kee kendoo ti, ite mu halabante le ti. N lafita danfaa kundaa bee ka ɲiŋ ne mee. Alaye Kijera, a ŋa forumoo loo, a ka ntelu kili pour ŋa bula forumoo ɲiŋ kono, ŋa Président Barrow faasaa, aniŋ Amadou Sankarelu, Ba Ayi Tuurelu, Ba Sawane, aniŋ moo doolu, n dunta forumoo ɲiŋ kono. M be forumoo samba kaŋ, wo forumoo ɲiŋ, Alaye Kijera maŋ naa la futa, a ko APRC niŋ a kafuta Barrow ma, ate be resign la. M be kuma kaŋ, m maŋ kuu noo jee, Alaye Kijera wo resign ta, a bota Barrow nooma. A ka n tu daameŋ, nte le ka n kunduŋ keloo ɲiŋ koto. Ka danfaa kundaa farafara, ka a farafara, ka a farafara, ka a farafara, danfaa kundaa bee mu naa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Doolu naani niŋ doolu baabaa naa kiliŋ faa kiliŋ, doolu bingi niŋ doolu fandiŋ naa kiliŋ faa kiliŋ, doolu naani niŋ doolu fandiŋ naa kiliŋ faa kiliŋ, danfaa kundaa bee be teŋ ne. Bari wo luŋ, a maŋ ke a maŋ fo n ɲe de, ali tuloo be n na, atelu le ka nte wuluu, ali ka a fo n ɲe ne. Bemba, i ko ka bula NPP, i be saatee farafara kaŋ i niŋ i ɲogonnu, Ba Sawanelu, Ba Ayi Tuurelu, Amadou Sankarelu, ali be a ke la le de. Bari meŋ be a kunnantoo la, i be naa fahaamu la, bari i maŋ politikoo loŋ, bari i be naa a loŋ na le. Ŋa Amadou Sankare kili, a tuloo be n na kumoo la. Ŋa Ba Ayi Tuure kili, a tuloo be n na kumoo la. Jata baa be n bulu jee, Tamba Kanute. I ye a loŋ Ba Sawane te n too fo la, bee ka a loŋ mu jatolu ti. Ka danfaa kundaa bee farafara. Kabiriŋ Darame kundaa fo Kaabanta. Kabiriŋ Darame kundaa, Siise kundaa, Sona Madiya, Jaabi kundaa. Keloo daamutata. Political difference o dunta n dammaalu teema, ntelu le be naa kiliŋ faa kiliŋ. Bemba, i be moolu samba la ko ka NPP faasaa, saayiŋ keloo bee naata juruma nte kuŋ kaŋ. Bari n maŋ kumba koto de. N ko niŋ meŋ be ke la, wo le be ke la, ntelu ko le, n ko Barrow duŋ be jee le. N niŋ joni keleta? Bandeŋ Siise, a fele Jamani. N niŋ a ka sunjoo bula ka a dii a la naa kiliŋ faa kiliŋ. N niŋ a sunjoo bula ka a dii meŋ na, wo le mu Janko ti. Janko ka a bula ka a dii Bandiŋ na naa kiliŋ faa kiliŋ. N bariŋ Bayya be jee, UDP-nkoolu ka a fo le Siise Keeba, n bariŋ konotoo le mu. A ka munta ŋa meŋ ke wo luŋ, Ite niŋ mennu wuluuta i la koridaa kono, Dramé Kunda, Dramé Kunda dinnu mennu be UDP, hani bii i be UDP, ali faalu le mu wolu ti, i be i kunna Jimi Barrow la kuwo la. I si a je i taata i naa maafaŋ na, i Barrow niŋ kele Barrow la kuwo la. Saayiŋ keloo bundaa warata, keloo be bulubaa niŋ mara la. Keloo be muŋ to, i niŋ a la moolu be kele la, because politikoo. Ite faŋ niŋ mennu wuluuta, i baabaa la moolu be kele la, because Barrow la kuwo la. Anduŋ politikoo ɲiŋ difference o koolaa, kele nene maŋ duŋ ali teema, moo te ali kono meŋ si a fo ko bembaa ka n na taransoo taa, moo te ali kono fanaŋ meŋ si a fo nte le ŋa bembaa deemaa ɲiŋ na, moo te ali fanaŋ kono meŋ si a fo nte niŋ bembaa keleta le, moo te ali kono meŋ ŋa a problème be n niŋ a teema. Danfaa Kunda moo maŋ n na kele loŋ, nte Bemba Drammeh mu moo le ti, m be daa wo daa niŋ kibiroo le mu n ti, wo ke mu tooɲaa le ti. Bari keloo maŋ ke n na kuu ti. Donc, political difference o meŋ tarata jee, nte le muruta naariŋ, nte le mu deŋ ti, nte le be muru la naariŋ fanaŋ. Ŋa ali kelendi, ŋa ali lafoo presidential election o la. Keebaalu be jee meŋ mu m bariŋ ti, a ka ali toora. Niŋ ŋa m bariŋ doolu kumakaŋ meŋ forum o kono, n diŋo si toora. Bari wo luŋ, ŋa kanunteeyaa le tambi wuluwo la. Bari ŋa mistake baa le ke wo dulaa to. Parce que Barrow mu n kanunte le ti. Ɲiŋ doo ye wuluu le. I ka Barrow le faasaa, i ka i wuluwolu tu jee. Ŋa ali lafoo election o la, presidential election o la. Election o bota jee, n saagita ka ali ɲaawaliŋ ka a laa a kaŋ. Meŋ keta m be a fo la wo ɲaa le, n kana silaŋ kuma foloo jaŋ. Niŋ i be kuwo dadaa la, meŋ ke a keta ɲaamiŋ i ka a fo wo ɲaa le. M bota wo election o kono, m futata député bere fayoo kono. Ŋa ali kele, ŋa ali lafoo wo siŋiraŋ fanaŋ na. A keta malu baa ti. M bota wo kono, n naata chairman election o kono. Ŋa wo fanaŋ busa, ka ali toora, ali niyo toorata wo fanaŋ na baake. M bota wo kono, n dunta council la election o kono. Ŋa wo fanaŋ busa ka ali lafoo, ali niyo toorata baake. Wo nii tooroo ɲiŋ, luŋ meŋ be kuma la bii la, a ka m malu, a ka n nimisa baake. A tuŋ maŋ ɲaŋ ke la, bari a keta, meŋ keta wo keta, wo tambita, ŋa ɲina wo la. Ŋa leetaroo safee ka a kii NPP la executive olu ye ko, ka bo bii la m bota NPP le fereŋ. Bari n maŋ bo NPP ko keloo le be jee. N duŋ maŋ bo NPP ko n ka naa Barrow le castigate. N maŋ bo NPP ko n ka naa Barrow la mansakundaa le tiɲaa. Moo niŋ mansa buka kele de. Bari nte ke m bota jee. Bari niŋ m bota jee wo ɲaa, n ɲanta muru la atelu kaŋ ka ali apologize. I maŋ a je wo keloo meŋ nte niŋ atelu be a kono Danfaa Kunda, m bee wuluuta jee le, ŋa ali kelendi n kanuntee la kuwo le kaŋ. Bari a maŋ ɲaŋ ke la. Wo kanuntee la keloo meŋ i ka a ke i wulubaŋolu la fo i ka i kele, wo kanuntee la kafoo moolu bii, wolu le be forumoo kono, i ko Bemba problème le be a niŋ a la moolu teema, doolu be a fo la sila kuwo le mu, doolu be a fo la fenkoo le mu. Bari problème meŋ be n teema, atelu bee be a kalama, difference o politique o koolaa, kele joŋ be joŋ niŋ joŋ teema Danfaa Kunda, wo te jee. Bari n naata bii, a maŋ n malu ka saagi ali kaŋ ka ali hakka daani baake. Ŋa ali tari ali be UDP le. N dunta ali kono ka ali farafara. Bari m be ali laahidi la ka bo bii la. Billahi, wallahi, tallahi, la ilaha illa huwa. N naata ka yamfaa daani, yamfaa koolaa. Billahi, wallahi, tallahi, la ilaha illa huwa. Ŋa ali lafoo feŋ feŋ na Danfaa Kunda, m be a saagi la ali ma. Wo kaccaatoo be ɲaato, n maŋ futa wo dulaa to, n maŋ tara politikoo kono. Bari bee ka sigi kabiriŋ bariŋ na fo faalaa, ŋa ali lafoo feŋ feŋ na, m be a saagindi la ali ma. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ a kuntuta Ala la muroo la, insha Allahu, niŋ a diyaata Ala ye, ŋa nii tooroo meŋ ke ali la, n si naa galaasoo dii ali la ka a miŋ luŋ doo, niŋ a diyaata Ala ye. A be ke la luŋ meŋ ti m maŋ a loŋ, n na kaccaa te sii la wo to, n maŋ sii noo. Bari n naata ŋa yamfaa daani Danfaa Kunda bee. Nte maŋ ke politicienoo ti. Danfaa Kundankoolu feŋ feŋ tuloo be n na, atelu moo kiliŋ te ali kono meŋ si a fo n nene ka Bemba je politikoo kono, atelu le ka nte wuluu. N nene maŋ duŋ politiki kono fereŋ. N dunta politikoo kono Barrow le nooma. Kabiriŋ duŋ n futata Danfaa Kunda, ŋa wo le fo ali ye ko n kafuɲoŋo le mu ɲiŋ ti. Ali kafu n ma ŋa ɲiŋ ke. N dunta keloo kono le meŋ be keriŋ maafahamu ka baŋ ka saatee bee farafara. A ka munta ŋa feeroo le ke pour ka Barrow la kaŋ naloo. Ka i wulubaŋolu la kaŋ tiɲaa. Ka i wulubaŋolu la kumboo. Anduŋ wo keta le fanaŋ, nte maŋ la ka a fo a keta le. Bari n naata ka a fo ali ye ko Ala ka diŋ meŋ wuluu i te wo fayi la. A naata ke ɲaa wo ɲaa, diŋ mu diŋ ne ti. Moo te wulubaŋo fayi la, a naata ke ɲaa wo ɲaa. Bari n naata ka saagiyaalu ka naariŋ koteke. Especially m bariŋ Bayya meŋ be jaŋ Spain, UDP-nkoolu la ko Siise Keeba. Aniŋ m bariŋ bandiŋ meŋ be Germany, Sayba Siiseelu, Nanjanna Fayilu, ka taa bula Yaamusaalu, Ba Seexu Daraamelu, Alayi Caamulu, n te ali bee toxo fo noo la, bari n naata ka a yitandi ali la ko, ali be looriŋ daameŋ, ali sigi a la tenkuŋ. Ŋa ali toora meŋ na, ŋa ali lafoo meŋ na, m be a saagindi la ali ma. Bari wo kacaa maŋ sii foloo, jee be jamfariŋ. Niŋ i ka a je ŋa ɲiŋ audio foloo, n ka wasu moolu ye ɲiŋ na le, n ko nte mu diŋ ne ti. Anduŋ danfaa kundankoolu wo loŋ ko bemba mu diŋ ne ti. Bari i wuluuta korodaa meŋ kono, i ka a foloo nuŋ ne. Wo le ye a kende niŋ kumoo siyaata forumoo kono, n ka ali moolu samba n na suwo kono danfaa kunda, ali a fo n ye ko bemba wuluuta jaŋ ne, i ka nuŋ jee ɲaa la foloo. Niŋ i bota nuŋ, i ka saagi naariŋ Serekunda, i ka taa i ye ɲaa loŋ m be laariŋ daameŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ mu diŋ ne ti. Anduŋ atelu danfaa kundankoolu ka a loŋ ko bemba mu diŋ ne ti. Bari différence meŋ be jee politikoo le mu. N lafita wo politikoo différence ka bo jee fereŋ. Niŋ m be foo la, m bee le be foo la. Niŋ m be a soto la, m bee le be a soto la. Bari danfaa kunda politikoo la différence nte ke la saatee ɲiŋ kono koteke niŋ a diyaata Ala ye. N duŋ ŋa ali lafoo feŋ feŋ na, n si a saagindi ali ma. A keta le a maŋ ɲaŋ ka ke. A keta le a maŋ ɲaŋ ka ke. M be saagi la kumoo ɲiŋ kaŋ, a keta le a maŋ ɲaŋ ka ke, bari m be a saagindi la ali ma. Ali ŋa n na baadiŋyaa continuer, ŋa n na naa kiliŋ faa kiliŋyaa duŋ dammaalu teema, ŋa feeroo bee kata n be looriŋ daameŋ ŋa loo jee. Niŋ i ka a je n ye ɲiŋ audio ke la foloo ti, wo le mu i wuluuta danfaa kunda le, anduŋ i ka kuu baa le ke jee. I ka kuu meŋ ke jee, n maŋ moolu feŋ suuɲaa de. Moolu jurumu te i la. Bari i ka différence meŋ ke jee, wo le mu ɲiŋ ti ko Président Barrow mu i kafuɲoolu le ti kodi. I ka i baa faasaa la. I ka a faasaa, i ka i la wuluubaŋolu la kumoolu lajimi. Wo wuluubaŋo ɲiŋ nuŋ m be saagi la le kaŋ ka a yitandi ali la ko problemoo meŋ be jee, wo mu politikoo koolaa différence te n niŋ moo teema. Bari moo te ali kono m be laariŋ meŋ na suwo kono. Moo te ali kono la n nene ka meŋ na godi taa. Moo te ali kono la ŋa meŋ na feŋ suuɲaa. Moo te ali kono n niŋ meŋ ŋa n na problemoo soto. Woto wo différence noo le be jee. Ka bo bii la ŋa wo bondi jee le, n lafita ali ka a bondi jee, ali ŋa feeroo ke ali sigi ali noo to. Ali la audio kana siyaa, ali la kumoo kana siyaa. Bari ŋa ali lafoo feŋ feŋ na, billahi, wallahi, tallahi, la ilaha illa huwa, niŋ m be bankoo santo fo m maŋ tara duguma, m be a saagindi la ali ma. Ɲiŋ ne mu n na kumakaŋ ti danfaa kundankoolu, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu Bemba Dramé France. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambinoolu mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontonna, tooraŋ kontonna, ali niŋ ali baadimmaa King Sport. Yoo, niŋ Ala ye a je bii, hani saayiŋ n maŋ laa foloo. Saayiŋ ŋa subaa sali America jaŋ, m be mintoo la America. Right now, m be Virginia, West Virginia. Yoo, saayiŋ saayiŋ ŋa subaa sali. Right now, teŋ. M fenti m be kaŋ Pennsylvania. Ok? M be futa la jee rek. Immediately m be muru la naŋ back to Ohio. Ko m ka taa Columbus. Bii m be laa la jee le niŋ Ala kiita la, inshallah. Ok. Saayiŋ saayiŋ teŋ, ali ye a je, niŋ ali ye n na voice jiibee teŋ, n maŋ laa foloo. Bari because call soolu le siyaata, n lafita some advice dii la jaŋ. Yoo, m baadiŋ Gambinoolu mennu be Gambia, mennu be diaspora, m be ali bee kontonna, ali toola kontonna, Mandi Nereku moolu m be ali kontonna. Diaspora campaign team for President Adama Barrow 2026, m be ali bee kontonna, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Yoo, m Bemba Dramé la kuwo n lafita diyaamu la wo la domandiŋ. Kaatu maybe moo jamaa le bi jee i maŋ understand nte niŋ Bemba Dramé teemoo be ɲaameŋ. Ok, Bemba Dramé respect baa le be n niŋ a teema, niŋ a naata politikoo la karoo la. Ok, personally, n niŋ Bemba Dramé maŋ any relationship soto. Bemba Dramé, a maŋ nte loŋ before, nte fanaŋ maŋ a loŋ. Bemba Dramé, n niŋ a maŋ ɲoo je ɲaa la. A maŋ n je, n maŋ a je. Puru ali ye ɲoo understand. Ok, Bemba Dramé mu Jaahankoo le ti. Nte baamaa mu Jaahankoo le ti. Wala sometimes, niŋ n niŋ a be kacaa la, n ka a fo a ye n na uncle. Ok? Ok, n niŋ Bemba Dramé la puru ka kuu duŋ ɲoo kono, ka kuwo ke ɲoo la, ŋa tara kafu kiliŋ. A sunta Diaspora Campaign Team for President Adama Barrow 2026. Ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. N niŋ a ye kuwo soto wo le to. But I have no other business politikoo la karoo la n niŋ Bemba Dramé be kuwo meŋ kono. Kaatu niŋ ali hakiloo be a kaŋ, kabiriŋ ntelu ŋa a fo nuŋ, n ka naa President Adama Barrow puru ka taa kontoŋ Mandi Woros, Bemba Dramé le ye audio meŋ bondi, ali tolu tuloo ye a moyi le nuŋ. Ka a yitandi President Adama Barrow la ko, President Adama Barrow wula ye audio meŋ bula, audio ɲiŋ ka a yitandi President Adama Barrow ko, ntelu mu moolu le ti meŋ ko President Adama Barrow maŋ a loŋ, a faa la loŋ, ntelu mu moolu le ti, nte King Sport niŋ, aniŋ moolu meŋ ko nte keta President Adama Barrow yaa. Bari a la audio bondi, nte ŋa audio meŋ bondi wo to, ŋa a laa a kaŋ kaatu moo jamaa le diyaamuta, bari ŋa a yitandi le ko, m maŋ i blame. Kaatu muŋ ne keta, i ye a loŋ ko ntelu mu President Adama Barrow jawoo le ti, tooɲaa tooɲaa le mu wo ti. So moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko, niŋ a ye moo jawoo ka mina a yaa, i maarii i be silaŋ na le. So nte maŋ moo blame. Moo doolu bi jee faŋ wula ye n nene kumoolu fo. Nte, I don't talk about it because nte ŋa a loŋ m be mu meŋ ti sifa ti. Nte niŋ m be meŋ to m bi jee, niŋ n te meŋ to n te jee. Ok, moo meŋ call n kaŋ m be Madi Drammeh la kuu la, a siyaa baata le. Audio mennu be n na box kono a siyaa baata le. Kaatu muŋ ne keta, muŋ na ye wo ke, n na ɲiŋ relationship meŋ ŋa a soto saayiŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ diaspora campaign team, wo le ye a tinna n ye wo jikoo soto wo la. Ok, bari m be kuma kiliŋ fo la le jaŋ, m bemba Drammeh a tere nte sabaŋ politikoo kono, nte King Sport. Nte ŋa politikoo commencé waati jumaa le, ɲiŋ last election o, president karata fo meŋ tambita teŋ, 2021 election meŋ tambita. Nte ŋa politikoo commencé wo le to. Nte le maŋ tara politikoo kono. President, kabiriŋ m be Gambia waatoo meŋ na, n ka jumaa le faasaa, President Jammeh ko le faasaa, kaatu wo le ye nte nekindi politikoo la, ŋa APRC, ŋa politikoo start wo le to. Jawara time nte maŋ karata fayi, n maŋ sii karata fayoo ma. Yaya Jammeh waatoo nte ŋa karata fayoo start wo le to. So, wo kamma la, nte maŋ lafi meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko moo meŋ ko m be Madi Drammeh la kuwo la a siyaata. Doolu be kumoo bee le fo kaŋ, kuma kende, kuma mulunjawoo, a bee siyaata. N te a bee fo noo la. Bari meŋ bi jaŋ wo le mu, n na stand be daamiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, m bemba Drammeh niŋ nte maŋ politique kuu soto. M bemba Drammeh ŋa meŋ understand, NPP diŋo le mu a ti, ŋa a loŋ NPP le kono. Duŋ ŋa a loŋ NPP loolaa le mu m bemba Drammeh le ti. Ŋa diyaamu jamaa le moyi, ŋa audio jamaa le moyi, nte kundiŋo, n si naata nuŋ ŋa m bemba Drammeh call le pour ka diyaamu a ye, bari m maŋ soŋ noo, siiɲaa saba ŋa a call a buka a cika. Moo meŋ ye n call ko i ye m bemba Drammeh call a ye, moo 13 sii le. M bemba Drammeh ŋa a loŋ ko niŋ a diyaamuta a be a fo la moo jumaa le ye n call, a buka i la call cika. M bemba Drammeh, wo to n si a fo ko ɲiŋ waati m bemba Drammeh maŋ tara moolu la call cika kaŋ, probably a be bori kaŋ moo mennu la. A maŋ tara call cika kaŋ. Kaatu moo jamaa le bi jee meŋ ko i ye n call le, moo meŋ ko doolu bi jee, political party o doolu la alifaa le mu i ti, i ye n kumandi m bemba Drammeh la kuwo la le. Moo doolu fanaŋ bi jee meŋ ko, wo fanaŋ be chance try kaŋ, wo le mu wo moo doolu ti, maraarankoolu, moolu ye a loŋ ne, moolu buka moo meŋ too fo. Wo nete muŋ ko moolu. I fanaŋ la moolu bi jee meŋ ko i ye n kumandi m bemba Drammeh la kuwo la le, wolu be meŋ fo kaŋ. Bari m bemba Drammeh la ɲiŋ kuwo keta concern ti fo audio fula dammaŋ n lafita wo le play la jaŋ, ali ye audio ɲiŋ lamoyi. Ɲiŋ kamma la, wo audio dammaŋ m be wo le play la pour ali ye a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ m bemba Drammeh la kuwo to. Moolu be keeriŋ m bemba Drammeh la kuwo to, mennu ye a loŋ ko bii wolu dala ye a miira ko i ye m bemba Drammeh soto ɲaameŋ, i si King Sport soto noo wo ɲaama le. Wo te keeriŋ. N ka a le ko, nte King Sport, ŋa tawoo taa Ala subhanahu wa taala, ŋa tawoo taa President Adama Barrow ye, duŋ duniyaa bee kono, nte maŋ ke moo sifa ti faŋ feŋ. Ali moolu ɲininkaa n na history la baŋ. President Adama Barrow, this coming election, hani a tara moo saba dammaŋ ne be campaign o ke la, nte King Sport be tara wo kono, niŋ Simaani Jarakenda be keeriŋ. Pour ali ye wo loŋ jee, m buka muru kooma. Ay, President Adama Barrow, hani Ala ye moo n ke diyaamu a la kuwo to meŋ na, wo te a tinna n te campaign o ke la a ye. Meŋ mu n na problem ti President Adama Barrow la karoo la, nte ŋa meŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ko kaari ye tiɲaaroo ke bankoo kaŋ, moo la naafuloo, President Adama Barrow maŋ ke a la business ti koteke. Meŋ bi jee wo le, a ye wo maarii niŋ luwaa bula ɲoo la. Duŋ wo maarii maŋ ɲaŋ na taa la dookuwo la, fo niŋ a tara i ye kuwo kisikisi. Duŋ niŋ i ye kuwo kisikisi, niŋ a tara maarii i ye meŋ fo, tooɲaa le mu, i ye tiɲaaroo je a la karoo la, i ye a muta, a ye luwaa bula, luwaa ye kuwo taamandi. Nte wo dammaŋ ne mu n na President Adama Barrow tembo problem ti. Kaatu muŋ ne keta, wo ka a tinna moolu ka kamfaa a kamma. Moo ye tiɲaaroo ke, moolu ye a je ko a la kumoo fota ko tiɲaarilaa le mu a ti. I ye a je ko a be moto ɲiimaa bondi kaŋ, a be taama kaŋ siŋo, a be moto ɲiimaa bondi kaŋ, duŋ i ko a ye moolu la naafuloo tiɲaa. A ka banku diŋolu le kamfandi mansa kamma. Kaatu ite le mu wo bankoo la mansa ti. Tiɲaarilaa maŋ ɲaŋ na a enjoy la. Tiɲaarilaa ɲanta kodoo joo la le. Woto tiɲaarilaa ɲanta tara la sorondiŋ ne, niŋ a maŋ kodoo joo noo. Luwaa le ɲanta laa la a kaŋ. President, wo dammaŋ ne mu n na tembo problem. Duŋ n te ke diyaamu wo la le. Wo te a tinna, bari hani wo, wo te a tinna n maŋ bula noo this election de. Kaatu muŋ ne keta, nte niŋ President Adama Barrow maŋ sii. Meŋ be n kono ŋa a fo a ye. A si ke noo niŋ n taata face to face, n siita. Hadamadiŋo fanaŋ, a si ke noo le, Ala ye n daa barakandi, ŋa kuma doo fo a ye, a ye a je ko ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ fo ɲiŋ mu tiɲaa ti, a ye soŋ a ye a barandi. Hadamadiŋo, niŋ i ko kaari ye tiɲaaroo ke, tiɲaarilaa, moo buka a promote. Tiɲaarilaa, moo buka a jambandi. Tiɲaarilaa, i buka a sawundi place doo to, i ye a saŋ place doo to. Tiɲaarilaa, i ka a muta le, i ye a bondi kuwo kono fereŋ. A ye sii. I ye a la kuwo kisikisi. Niŋ wo maŋ a tinna a la joo maŋ ɲaŋ, kabiriŋ niŋ i ye moo accuse ko a ye tiɲaaroo le ke. Janniŋ i be kuwo bee kisikisi la, a maarii la salary, a ka joo meŋ soto. A ɲanta sii la ali koridaa kono, ali ye a la, niŋ passeport be a bulu, diplomatic passeport, ali ye a taa a buloo kono, niŋ service passeport be a buloo kono, ali ye a taa a buloo kono, a ye sii foloo. Fo a la kuwo ye seneyaa. Niŋ a la kuwo seneyaata daameŋ, luwaa le be a seneyaandi, wo fanaŋ luwaa le ka a seneyandi. Kisikisoo ye ke, Niŋ a rekisiroo ye a je ko a noota le, ali ye a samba luwaa to. Luwaa ye meŋ landi a kaŋ, bankoo la luwaa, a ye taama wo ɲaama. Nte wo mu nte président Adama Barrow problème ti. Bari wo te a tinna n maŋ kampeɲoo ke a ye. Pour ali ye a seneyaa. N be Ba Drammeh, nte ŋa lafita yaamaroo meŋ dii la n be Ba Drammeh la, n si ɲiŋ opportunity soto ka a fo jaŋ. Bari janniŋ n ka wo ke, n be audio play la, ali ye a lamoyi. Ɲiŋ audio meŋ n bi naa play la, ali bee ye a lamoyi kende kende. Moolu be, moo jamaa, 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 jamaa. Ɲiŋ meŋ audio keɲe naŋ, n naŋ a ka diyaamu le. Bari audio meŋ naata siyaata le, bari a la kuwo faŋ, jikoo, like, niŋ moo jikoo tiɲaata moo ye, a ka moo barandi baake le. So, wo le la n be ɲiŋ audio play la, ali ɲiŋ audio doo lamoyi foloo. Ali ɲiŋ audio lamoyi. Bari Ala warata. Ala warata. Bari sawo be ke la le. Bari ko next election, bari election doo, insha Allah, sawo be ke la le. Nte be mala ko. Nte maŋ a kalama noo billahi. Hani kunuŋ ŋa a call, a ye n na call reject. Bari problème te, Ala noo ba kay ŋa message. Yoo, Ala noo ba ŋa bo, ɲaa diyaamuta. Yoo, n te taa diyaamoo la, la koteke. Inshallah. N ŋa a loŋ fo niŋ n a diyaamuta, n si a fo ko Mohamed call. Niŋ a ye call, i maŋ soŋ na ka a la call taa. Bari ate fanaŋ, a ye i bula le saayiŋ. A banta le fele. A la forumoo ko n te diyaamu la jee. N te feŋ feŋ na jee, forumoo ko n te diyaamu la jee. No problem. A ye a baraka baake. Yes. Niŋ i dunta feŋ ne la, feŋolu be bondi la jee. N be bo la diyaamu labaŋo la ka meŋ fo. Feŋo le ye a dundi jee. N ŋa a miira ko feŋo, wo le ye a bondi jee. Inshallah. Ala ma kayoo. Yoo, ali ɲiŋ lamoyi le, ɲiŋ be meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, aniŋ kumu, niŋ moo barata kuwo kono, a jahalita le kaatu a ye mbimaa kanu baa, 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 baa kele Ala taala, a ka a la kumakaŋ lamoyi, a be a la forumoo kono. A ka mbimaa kumandi waati meŋ, mbimaa la call reject le. So a ye mbimaa try, mbimaa maŋ soŋ a niŋ a ye diyaamu. So duŋ jiki baa le be a niŋ mbimaa teema, a maŋ ke ko mbimaa ka call le dii a la, a maŋ ke ko ate call dii mbimaa la, bari meŋ be jee wo le mu ko Ala taala le duŋ a ye mbimaa la katoo je le. So, a munta niŋ wo kuu saba moo meŋ ye a loŋ ko, i niŋ a be kuu kiliŋ. You know, i be kuu kiliŋ maa fo a ye. Mbimaa ye wo le ke nte la. A ye wo ke nte la, diaspora campaign team moolu la. Mbimaa kabiriŋ ɲiŋ keta aniŋ diaspora campaign team, ntelu meŋ niŋ a be ke kacaa ke, hani moo kiliŋ. Hani moo kiliŋ, mbimaa maŋ recommend. Ŋa a je le rek, mbimaa bota forumolu kono. Moolu le n call. Kante janniŋ moo bota forumoo kono, a maŋ ke n ka forumolu bee monitor wo ɲaama. Janniŋ n ka a je moolu le n call, ka a fo n ye, muŋ ne be keriŋ King. Wo faŋ musoo le ti. N ko muŋ ne keta, mbimaa ŋa a je le a bota diaspora campaign team. N ko jee, a bota jee le? Ko haa. N ko ok. N taata groupolu kono juubee, ŋa a je a bota jee le. Ŋa a call n a maŋ diyaamu noo. Ŋa a call n a maŋ diyaamu noo. Ŋa a call n a maŋ diyaamu noo. Ŋa kuwo bula wo to. So, n be meŋ fo la le jaŋ, ɲiŋ, a munta a ye wo ti ɲiŋ dammaŋ teŋ, n ko more than 30 people, minnu be n call kaŋ. Ali ye a je saayiŋ saayiŋ teŋ, nte nene la ŋa sii noo. Ali n na voice la, the whole night n be drive kaŋ. Saayiŋ n fele loota. N salita rek, n fele n be ɲiŋ update ke la subaa teŋ. So, n be meŋ fo la le jaŋ, Bemba Drammeh, n a maŋ any relationship soto political karoo la. Ŋa meŋ soto wo le diaspora campaign team, ntelu le ŋa kuwo ɲiŋ create ɲoo kaŋ, duŋ m be kuwo ɲiŋ tamandi kaŋ ne. For that being the case, so m maŋ lafi meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ be a try la ka a je ko, every time ka n call Bemba Drammeh la kuwo la. No. Ali lafita wo le la pour ali ye a understand. Haa, ɲiŋ ne be jee. So, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu fanaŋ be a kari kaŋ ne meŋ mu maralankoolu ti, Bemba Drammeh pour ka a filindi, ka a saba naŋ. Ali lamoyi moo doo fanaŋ na jaŋ meŋ be ke, Saayiŋ m be Madame, ŋa a miira i succeed wo le side la, saayiŋ i ko nte le mu saayiŋ, i be nte try kaŋ, ali lamoyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kenya King Sport, a be ɲaadi, kontante sumoolu le. I la dimbaalu duŋ kontante. Kambe de fama tuma kontante moo la jee. I la dookuulankoolu bee, kafuɲoolu bee, sindiŋo niŋ baadiŋolu bee kontante jee. Yoo, a baraka baake wo. N ye kontoŋ somondaa nte jiti naŋ saayiŋ naŋ m be naŋ kuwo la ŋa laa ŋa sinu. Bari n lafita bii n maŋ taa dookuu la de. N lafita ka i présenter Manding Naty ko, Naty wo ka a yitandi ko jatebaa doo fanaŋ muruta suwo kono saayiŋ teŋ. I ye a faamu le? Bari janniŋ m be a announce la, n lafita n niŋ i ye beŋ nuŋ jee. Cokoroo ye diyaa woloo faŋo, Darakuni faŋo ye a sata. No, a be tiɲɛ la. A be tiɲɛ la. Baadiŋo, niŋ ali be suwo kono, ali ka kele le, ali a bii m be ɲoo faa la le, bari bii m be kodaa tee la le. Wo mu ka fo de. Haa. So, suu kotoo wo le diyaata suu kotoo ti. Suu kotoo wo le diyaata suu kotoo ti. N lafita i ye kaŋ bula m bulu janniŋ m be beŋ na forumoo kono. I ye a yitandi n na ko si i sonta le, n be muru la back to UDP. Haa. M be kontoŋ na baake. Alhamisa soo niŋ tara le, i ye tara kayiroo kono, i ye tara jaati kendeyaa kono, i ye tara harijee fereŋ kono, i ye tara tankoo niŋ suturoo kono jee. Amin. Ok, assalamu alaikum. Yoo, ŋa a miira ɲiŋ, ate wo kay, a kana taa dookuu la, a bataata dookuu la, Baba ke dookuu dulaa to, a bataata jee baake. So, a mina kay la kaŋ siinoo be a la, so, ŋa laa, a si ke noo siinoo le a barata, a ye ɲiŋ ke. Wo, ŋa a miira, ɲiŋ a be caanoo la, a be feeyaa la rek. Yoo, because meŋ foloo foloo, a ye mistake soto le ko, suu kotoo. A munta suu kotoo, a munta wo le mu UDP ti. Nte maŋ tara UDP, i ye a loŋ, a lonta wo to le. Nte maŋ tara UDP. Nte ŋa i faasaa last election. Bari nte maŋ tara UDP. I ye a understand? A ko suu kotoo ti, wo le mu NPP ti. Nte maŋ ke NPP ti. President Adama Barrow n ka wo le faasaa, President Adama Barrow. So, wo kay moom, m maŋ moo je duniyaa kono, bari hani Gambia bee, m maŋ moo je Gambia kono, meŋ si a tinna nte wo ke la. Hani President Adama Barrow, hani a niŋ Gambinoolu bee ka ɲoo faa le, i ka ɲoo sipuŋ sipuŋ ne. Next election, m be bula ate nooma, niŋ a be loo la, m be bula ate nooma. Period. Yoo, bari m be meŋ fo la jee wo le mu, Memba Drammeh, moo kalaŋ koolaa la koo la koteke. Memba Drammeh, respect be n ate ma. Bari Memba Drammeh, meŋ ye a nafaa, ate le wo loŋ nte ti. Kaatu ate le ye politikoo loŋ nte ti. Ate, ŋa a tara politikoo kono le, Memba Drammeh. Ok? Memba Drammeh te kuŋ noo la UDP kono. Duŋ UDP te Memba Drammeh nafaa noo la. President Adama Barrow meŋ ke Memba Drammeh, UDP te a ke noo la a ye. Hani a danta ɲiŋ na. Memba Drammeh, m maŋ a loŋ a ka kodoo meŋ dundi President Adama Barrow la kuwo to. Bari ŋa ɲiŋ suutee ŋa a je le. Niŋ a taata i ka motoo dii a la, motoo ka tara a bulu le, i ka security dii a la, wo dammaŋ dammaŋ, hani a danta wo la, wo mu buuɲaa niŋ respect ti. Moolu be Gambia, i maŋ wolu ke. Moolu ka naa diaspora, i ka taa, i buka a ke. Duŋ i ka diyaamu social media la ko Memba Drammeh ka diyaamu ɲaameŋ. So nte ŋa a je ko, Memba Drammeh m maŋ a loŋ muŋ ne be a fee ɲoo la. Fo seetaanoo le ye a maa baŋ, UDP ko la seetaanoo le ye a maa baŋ, m maŋ a loŋ. Bari Memba Drammeh, a be kuwo meŋ to, nte dammaŋ dammaŋ, baadiŋolu ye diyaamu a ye, a ye muru kooma. A ye muru kooma. Ŋa moo doo fanaŋ diyaamoo moyi, wo mu UDP musoo le ti, a be diyaamu kaŋ ko ate mu NPP nkoo le ti. A ko kafoo meŋ be Memba Drammeh, nte la kafoo meŋ be Memba Drammeh, m maŋ a loŋ fo jaara mintoo le mu. Nte be Memba Drammeh nooma, Memba Drammeh daa wo daa nte le be wo le to, a tara political party wo political party to, m bi taa wo to, a maŋ ke teŋ ye, wuliyaa le mu wo ti. Billahi wallahi tallahi. Memba Drammeh party, political party wo political party, kafoo le Memba Drammeh muta fo a ti. Niŋ a taata kiliŋ ti taa, a be n niŋ Ala teema, nte King Sport la a fo ali ye. Bii moolu be i la nafaa la nooma. Wo political party ye a loŋ ko NPP be i nafaa la meŋ na, Memba Drammeh kuŋ kiliŋ te wo ke la i ye. So woto Memba Drammeh te samba noo la, niŋ a ko a be taa GDC, taa GDC. A maŋ, niŋ a ko a be taa PPP, taa PPP. Nte ŋa a loŋ ne. Memba Drammeh kafoolu ye a muta. I ye a muta kafoo meŋ, muŋ ne ye a muta, jikoo le ye a naa i ye a muta. Muŋ jiki le mu, a ka diyaamoo meŋ ke, a ka a ke mintoo le, wo le mu NPP ti. UDP la waatoo Memba Drammeh, janniŋ NPP ka naa, President Adama Barrow ka ke mansa ti. Nte maŋ Memba Drammeh too moyi. Doo maŋ a too moyi, doo maŋ a too moyi. Ala ka sababoo ke, kuu ka sababoo niŋ sababoo le ke. Memba Drammeh la sababoo, President Adama Barrow la mansayaa kono, a fintita. So woto Memba Drammeh ɲanta meŋ ke la wo le ti ko a ye wo maintain. A ka koleyaa de, nte King Sport. Naata Yaya Jammeh naata bii. Yaya Jammeh bii. A naata pour que contest be m be bula Yaya Jammeh le nooma. Bii, Babili Mansa, niŋ a ko Gambia cuk, m be bula ate le nooma. Haa, kaatu ate mu n na mansa ti, nte ŋa ate le loŋ, ŋa politikoo ɲini ate le la. Wo le be keriŋ. Moo i ka decide le. Niŋ ŋa ɲiŋ fo moo doo ye a fo le, haa, bari a fanaŋ ka UDP le support noo, n ka i support noo, bari n maŋ ke UDP ti. Duŋ ŋa a yitandi le ko, that election ko, nte mu APRC nkoo le ti, but this time m be UDP le support la. Kaatu APRC, i la party te loo la. APRC nkoolu ye n neŋ ne, fo doolu ye m baa neŋ. N ko i ye Tombong Jatta. Moolu ko tuɲaŋ teŋ, APRC le, n ko billahi wallahi APRC le boxo te loo la Gambia bankoo kaŋ ko, ɲiŋ mu APRC le boxo ti. Moolu ye soso, bari a keta fo a maŋ ke. A keta le. So nte ŋa UDP faasaa. This coming election, APRC le boxo te loo la koteke. Nte be jumaa le faasaa la, wo le mu NPP President Adama Barrow, m be wo le faasaa la. So m be wolu fana la jaŋ, ali si ali faŋ dahandi. M bemba Dramé, kunoo siŋo niŋ a dampaŋ, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo le ye wo loŋ. M bemba Dramé te taa noo UDP. A te taa noo political party kono Gambia bankoo kaŋ. Fo niŋ a tara a ye feŋ politikoo la de. Bari niŋ a maŋ ke NPP ti, m be n kali la le, billahi wallahi, n si n kali la le kali wuli kiliŋ. M bemba Dramé te taa noo political party kiliŋ kono Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kaatu a ye a loŋ ne, NPP bii aniŋ political party kiliŋ te compete la Gambia bankoo kaŋ. Moo wo moo ka a fo ko, m bemba Dramé bi taa UDP, i maarii be kuma keseŋ fo kaŋ, a te a je. Moo wo moo ka a bi taa GDC, i maarii be kuma keseŋ fo kaŋ, a te a je. Kamfaa le be a kono, meŋ kamfaa be a kono, ate le ye a loŋ aniŋ Ala, bari a maŋ diyaamu nte. Moo diyaamuta n ɲe ne ko wo kamfaa le be a kono, nte duŋ te wo kuwo ɲiŋ taa la, duŋ te a kuwo ɲiŋ fo la banta. Niŋ a te hani a tara wo le keta. Kaatu m maŋ baadiŋ soto duniyaa ti. Bari m be meŋ fo la ali ye jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, m bemba Dramé, ko m bemba Dramé le ma. UDP nkoolu, ali ali faŋ jahandi. Ali te m bemba Dramé soto noo la. Kaatu muŋ ne keta, nafaa meŋ President Adama Barrow ka a ke m bemba Dramé, ali te a ke noo la a ye. Niŋ m bemba Dramé naata Gambia bankoo kaŋ, ali te motoo dii la a la, ali te security dii la a la. Ali te horomoo dii la a la, President Adama Barrow niŋ NPP nkoolu ka horomoo niŋ meŋ dii m bemba Dramé la, ali te horomoo dii noo la a la. Kafoo meŋ m bemba Dramé muta, i ka a ŋaaɲandi, ali te wo ke noo la a ye. So ali ali faŋ dahandi. M bemba Dramé duŋ ɲaa bulu kese duŋ maŋ maa. A ɲaa bulu, a ɲaa maŋ maa. Ka a faŋ tooleeyandi, ka bo wo kafu, ka wo kuwolu bee bolu bula, ka muŋ ne ke? Kamfaa meŋ be a kono, ate le ye a loŋ. Bari a maŋ a fo moo ye. Niŋ a maŋ a fo moo ye, wo mu a la buree niŋ butuutoo le ti. Bari m be meŋ fo la jaŋ, m bemba Dramé maŋ taa dulaa to bii, a maŋ taa dulaa to saama. Nte King Sport ŋa a loŋ ne. M bemba Dramé kana i faŋ ke moo le tooloo ti. Kana i faŋ ke moo le tooloo ti, m bemba Dramé. UDP nkoolu be ɲiŋ wuuroo meŋ bee la, i ɲoŋ moo jawoo te ke la, i ye ɲiŋ ne ke fenke la jaŋ, a tundi, ɲiŋ na, Amadu Jide la jaŋ. Amadu Jide kabiriŋ a be wuuri kaŋ. N ko, ŋa a kara pour ŋa a diyaamu, fo ŋa a call, ŋa Salif Keme Barrow call. N ko Amadu Jide be meŋ ke kaŋ. N ko a ye ko billahi wallahi tallahi Salif Keme Barrow. Ɲiŋ mu Salif Keme Barrow a baluuriŋ ne, a be jaŋ de. N ko a ye billahi wallahi tallahi Amadu Jide a te win la. Ŋa a fo Mansa Sumareh. N ko a be meŋ to teŋ, n ko a ye first a te a taa la, second a te a taa la. Third faŋ, niŋ a je a te a taa, i si a loŋ no to Alhaji Malo, niŋ wo loota, a be taa fourth, a be taa wo le taa la. I ko moolu ka a fo no, kafoo meŋ be a nooma, n ko UDP la kafoo le be a nooma. UDP la kafoo le be a nooma. M bemba Dramé bii, niŋ a ko bii, m bi naa chairmanyaa ɲini na Gambia, wo m bi naa députéyaa ɲini na Gambia, UDP nkoolu be wuuri la a nooma, niŋ a bi naa kaŋ i be a beŋ ne kamita sanoo. Ɲiŋ daŋ kamma la i ka muŋ ne ke, pour i si a fo ko a si Adama Barrow la kartoo tiɲaa. A be UDP nka. NPP nka kiliŋ te tara a nooma. Fo a baadiŋ sutuŋ de. M be meŋ fo la jaŋ, m bemba Dramé, m be meŋ fo la jaŋ. Nte mu daata i la politique kuu to. Bari n na yaamaroo meŋ ti, because hadamadiŋo meŋ ti duŋ ŋa i muta n na alifaa ti, kaatu i la jaahankaa ye a kamaŋ ka a fo bariŋ. N ko, muru i la koridaa kono, i mu NPP loolaa le ti. Moo ye meŋ fo moo kiliŋ, wala ko kana i kamfandi, ko i ka i koo dii i la kayiroo la. Ka i la kayiroo be miŋ to le, wo le mu NPP ti. Niŋ i ye a je moolu ko m bemba Dramé, m bemba Dramé, moolu be i tuuma la Gambia bankoo kaŋ. I loota i sabata moolu ye. Woto a be koleyaariŋ baake moo ma, niŋ a miira Adama Barrow be win la. I sabata, i niŋ moolu ye ɲoo saba. I la kumoo keta tooɲaa ti. Bari m be meŋ fo la i ye bii, niŋ i ye i koo dii President Adama Barrow la, m be n kali la Ala la, billahi wallahi tallahi. President Adama Barrow next election a be win façon ke la. A be win façon ke la, i faŋ ka joo bo la de. Amadu Jide a te a jaŋ ne de. Bari a maŋ muru naŋ kooma baŋ, a muru naŋ kooma. Ousainou Darboe maŋ taa jaŋ. A maŋ muru kooma, a muruta kooma. Kaatu muŋ ne keta, Ousainou Darboe ye a loŋ katu ko, n te wini la, a be koto ɲiniŋo la. A muruta kooma le. Ousainou Darboe be koto ɲiniŋo la, bari Ousainou Darboe ye a loŋ ko a te wini la Gambia bankoo kaŋ. A ye a loŋ ko a te wini la Gambia bankoo kaŋ. Bari moolu ka kodoo meŋ dii a la, wo le naa a be wo domaŋ ɲiniŋ kaŋ. Ali maŋ ɲiŋ kondoroŋ loŋ, ɲiŋ kondoroŋ ɲiŋ moo garaawo ŋa a te keriŋ. A ye a loŋ mansayaa te n bulu, n te wini la, bari n batu ŋa tara ŋa moolu distract rek, a be wo le ke kaŋ. So ali ali faŋ daahandi. M bemba Dramé, muru i la koridaa kono, wo le mu NPP ti. I la muruu koridaa kono, moolu mennu ye i la koolaa siyaata. Wo ɲiŋ saayiŋ ko, moolu be keriŋ mennu ye i kanu. Bari m be a fo la, m be kuma kiliŋ fo la de. Billahi wallahi tallahi, moo wo moo niŋ n ka a fo, m be bata, m be i kooma, a be wuliyaa. A be wuliyaa, moo kiliŋ tara la i kooma. A be wuliyaa. Jamaa bi jee, i be i faŋ fenke la UDP ko le mu. Kaatu ŋa musu doo moyi a be diyaamu kaŋ UDP ko 100%. Kafu kiliŋ te, i la kafu kono, kafu kiliŋ te jee meŋ bula i nooma. Kafu kiliŋ te jee meŋ bula i nooma. Niŋ kafu 100 le be i bulu, niŋ a bulata i nooma, a tambita kafu kiliŋ na. Wo kafu kiliŋ fanaŋ, toolewo le. Kafoo meŋ ko toolewo siyaata jee, wo le bula i nooma. Moo ye tara mansa nooma, kafoo ye i muta faati. Ite wo mansa kuŋo, kafoo ye bula ite nooma. Ni maa loŋ. Baba Jobe jaŋ, kafu jelu le ye a muta faati? Baba Jobe, kabiriŋ i ye a muta, Yaya Jammeh ye a muta, wo kafoo taata a nooma le baŋ? I maŋ taa a nooma. Duŋ Baba Jobe ka kodoo le bondi wuli wuli, ka a dii kafoolu la. Ka i ŋaaɲandi. Ka ninsoolu saŋ kafoolu ye. Ka motoolu joo kafoolu ye. Ka boosoolu kii kafoolu ye. Meŋ ma dame. Wo kodoo te ite bulu, Baba Jobe ka meŋ ke, i ye wo ke noo kafoolu ye. Bari kabiriŋ Baba Jobe muta jaŋ, wo kafoolu bee bulata Yaya Jammeh nooma. A kafoo bee katoo fo Yaya Jammeh. Hani kafu kiliŋ te jee meŋ ko, m be m baŋ na nte katoo fo la Yaya Jammeh, kaatu a ye Baba Jobe muta. Hani Baba Jobe faŋ baadiŋo ye katoo fo Yaya Jammeh. A faŋ baadiŋo. So m be meŋ fo la i ye jaŋ, UDP nkoolu be i la seetaanoo, i la seetaani tuloo, i be a musuka i ɲaadaa la de. I la seetaani tuloo, i be a musuka i ɲaadaa la. I te i nafaa la feŋ na, i te bula i la nooma, i be meŋ bee fo kaŋ, meŋ be a daa kafu miliyoŋ be a bulu, billahi wallahi tallahi, i la kafu miliyoŋ. Hani kafu kiliŋ. Niŋ i bota UDP, hani kafu kiliŋ i te a samba la. Niŋ i bota NPP, niŋ i maŋ laa n na wo la, a try. I be wuliyaa le fo la i ye, i te bula la i nooma, meŋ be a daa, jaŋ moolu ka wo le ke moo la, i ka i tiɲaa le. Meŋ be a buuɲaa niŋ horomoo meŋ be i kaŋ NPP kono. Too meŋ be i la Gambia bankoo kaŋ. Too meŋ be i la social media, wo too a muta. NPP le, President Adama Barrow la mansayaa le mu i ye wo soto. President Adama Barrow la mansayaa le ye i bula politikoo kono pour ka ke diyaamulaa ti. I maŋ ke diyaamulaa ti nuŋ. I la diinoo aniŋ i la dookuwo i be wo le la nuŋ France. I be suturiŋ. I ye President Adama Barrow faasaa, tooɲaa faasaa, Ala kafuta i ma, i la kumoo loota bankoo kaŋ. M be ɲiŋ ne fo la i ye jaŋ de. I duŋ, ŋa i jiibee ɲaameŋ, i be mulu kumoo la kaliŋ ɲaameŋ. I lafita i faŋ ke la toolewo ti jaŋ. Ite meŋ be a daa, tooleeyaa jaŋ. Nte de, moolu be meŋ fo kaŋ, nte be kumoo tooɲaa le fo i ye. Kana soŋ i ye i daa bondi i la kuwo to fereŋ. I la koridaa meŋ i faŋ ye seloo tee. Wo koridaa kana soŋ wo koridaa, a la development o, i ye i buloo fata a la. Seloo meŋ i ye a tee koridaa kono fo koridaa saayiŋ. A be ke bunjaŋ ti. I ye kuraŋ dundi jee. I keta i faŋ wuloo kono, meŋ ye a loŋ ko ŋaniŋolu bi jee. Baara, i ko keta i la baaraalu le kono, baaraalu kono, UDP baaraalu ti. Ɲaamoo kono, i keta i la ɲaamoo kono. Kaburu diboo kono, i keta i la wo to. Bunjaŋ niŋ jaŋ, enjoyment bi jaŋ, air conditioner bi jaŋ, bunjaŋo, everything bee bi jaŋ. Kuraŋ bee bi jee, moolu be a enjoy kaŋ, domoroo bi jee, puuci paaci. Ite keta i ko wo puuci paaci bula i keta minto, ɲaamoo kono, i keta i la wo ɲaamoo kono, UDP nkoolu yaa. Wo meŋ ye a loŋ ko i be batariŋ. UDP nkoolu bii niŋ UDP nkoolu i daa bee be faraŋ faraŋ, i siŋ be faraŋ, i sabata faraŋ faraŋ, niŋ i ye a je Gambia bankoo kaŋ, niŋ i ye a je Gambia la siloolu buka beteyaa noo, i la UDP nkoolu la sabatoo. Sabatoolu bee be faraŋ farandiŋ, niŋ i siita manoo faŋ kaŋ, manoo faŋ, dulaalu be doolu ka wutu. Wo UDP nkoolu la maaɲaa siibaa, i ka i koyi bula wo le fee. Moo meŋ ka be confuse riŋ. Ousainou Darboe, i maŋ a je. Meŋ be a daa, billahi wallahi. Niŋ i ye n na kontaani, m be kuma le fo la i ye nuŋ. Billahi wallahi. Niŋ m be kuma le fo la i ye nuŋ. Nte ne maŋ a loŋ, m be meŋ fo la i ye, tee la koridaa kono, muru i yaa. M be meŋ fo la i ye jaŋ de, muru i yaa. Tooloolu be mulu bula, i ka ɲiŋ wuloo meŋ be ke, walla ŋa a fo i ye, bo UDP nkoolu la groupe kono. Ali moo dantaŋ bi jaŋ, ntelu le ka tara UDP nkoolu la groupe kono. Nte maŋ a loŋ fo ali ka tara UDP nkoolu police kaŋ baŋ fo muŋ ne ke, m maŋ a loŋ, m be a daa. Ite mu ke, ite la keekindiyaa be ɲaameŋ. UDP nkoolu ka tara fo i be kuti la ite la. Fo bii UDP nkoolu ka duŋ i la groupe kono, i la groupe fani tep, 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 tep. A bee naafiki. A bee naafiki. A bee moo kuntaŋ, moo kuruŋ. I be bondi la groupe kono, ite la haajoo la. Meŋ be a daa, meŋ be a daa, i ye n disappoint baake le, billahi wallahi tallahi. Nte niŋ ite ko meŋ be ke teŋ, meŋ be plan kaŋ Gambia, n na ɲiŋ campaign team o, n ka taa meŋ na Gambia bankoo kaŋ. Ite be, i si a ɲiŋ ko la wo kuwo bee la. Wo kara kuwo bee la, i keta i faŋ bula ɲaamoo kono, ɲaamoo, moo daa sunkandiŋolu yaa. Moo meŋ ko le miiroo maŋ beteyaa, moo meŋ ko haasidiyaa be fariŋ sondomoo kono tep. Bankoo la kayiroo niŋ miiraa la. Niŋ i ko dimbaa bota jee, i ye wo celebrate. Niŋ i ko moo kuluŋ bota baa kono, i ye wo celebrate. I ye wo bee laa mansa kaŋ. Niŋ i ko kuraŋ hena naa, moo maasi jee, i ye a celebrate. Moo hena faata jee, accident moto boyoo to, i ye a celebrate. Ite ko wo moolu, i ko wolu le support. Booroo maŋ tara lopitaanoo to, i ye a celebrate. Jio maŋ kita jaŋ, kuraŋ maŋ tara jee, i ye a celebrate. Gambia ye naafuloo soto, i ye kumboo. I ye dewo ti. I ko feŋ niŋ, Gambia feŋ niŋ, i ye grant soto, how many billion, how many million, wo ye i niyo kuyaa. Wolu mu karamoo le ti. Ite diinoo be ɲaamiŋ, i si wo tooleeyolu yaa. N bemba Adama, billahi wala tallahi, no. Nte kay, hey, Gambia bee, moo kana kuma n bemba Adama la kuwo la koteke. Koteke, niŋ a maŋ call, niŋ a ye diyaamu, nte te a call la. Duŋ m be a fo la le ko moo kana kuma, because nte ŋa buuɲaa respect meŋ bee dii a la, ali si a bee tiɲaa la le, niŋ a naa ka n na call taa, wo mu a la haaju le ti. Yes, kaatu a fanaŋ mu a faŋ ti. Bari moo wo moo ye n call n bemba Adama la kuwo la, m be kuma fo la i maarii ye. I maarii bi taa la fo i faa, i te ɲina la. Thank you very much. Ala barama kisi. Yo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Yo, Barrow Media Empowerment for Life, m be moolu bee kontoŋ na. Ka a fo bee ko ali tiiɲaŋ. Inshallah, saayiŋ tiloo loota kunto. M be tiiɲaŋo le kono. M be moolu bee tentu la, ka bee jayi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ka bee tentu, ka bee jayi, ka duwaa bee, bari ka duwaa fanaŋ ɲini bee fanaŋ bulu, ka ali kontoŋ ne misilimeyaa kontondiroo la, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yo, m be audiolu lamoyi kaŋ. M be diyaamu la, m maŋ ke yaamarilaa ti. Bari bii m be ke la fambula kuu le ti. Nte maŋ ke NPP la yaamarilaa ti. Bari bii n lafita n si ke fambula kuu le ti. Ka yaamarindiŋ dii NPP la, sako NPP la rank and file, wo le mu supporters ɲolu, Gambia jaŋ, Gambia ye banta. Ali ŋa taa hakkiloo la, ali ŋa taa hakkiloo la. Moo ka a kala fo ko kaari niŋ a kamfaata a ye taa. Niŋ a diyaata meŋ ye i fansuŋ patiyo loo, hani de. Politikoo te wo ɲaama de. Moo kiliŋ ne mu ite ti. A si ke noo i be siiriŋ Gambia jaŋ. Bari i dammaa le mu. I la karitewo le mu i taa ti. I maŋ kodi bondi ka a ke NPP. I be siiriŋ Tubaabuduu. I buka karite fayi. I buka i la kodi ke jee. Ali ŋa taa hakkiloo la de. Ite buka i la kodi duŋ partiyo kunto. Bari ite duŋ te karite fayi la. Bari i daa dammaa i ka a fo nte ye Barrow le support, n lafita, nte lafita Barrow la ka tambi moo bee la. Wo nte tooɲaa ti. Ali ŋa ɲoo tu jee pati diŋolu dammaa. Ntolu niŋ UDP saayiŋ feŋ te n teema, n na korosiroo. NPP nkoolu niŋ UDP nkoolu feŋ te n teema. UDP niŋ moo ko m bota pati kaari, n naata UDP, i keta malaayikoo ti. Bari niŋ moo ko m bota UDP, n taata pati doo to doroŋ, i bee, wolu ne i keta moo bee moo fuuriŋo ti. NPP, ali ntolu kana maa wo ɲaama. Ŋa experience ndiŋo soto meŋ soto politikoo to. Pati diŋolu teema ɲoo soosoo. Kawaliyo, a ka patiyo laa njuru le. NPP pati baa, pati darijariŋ baa. Bari toujours, ntolu dammaalu ka tu ɲoo fejee fejee la. M be ɲoo dooyaa la, niŋ moo kamfaata ko m bota partiyo to. Niŋ ite mu pati diŋ kendoo ti, i la yaamaroo ɲanta ke la meŋ ti ka a maarii yaamari a ye muru naŋ partiyo to, ka a discourage. A discourage. A discourage ndi, i ye a fo a ye ko non, non, kana bo jaŋ. Naa ŋa naa kafu ɲoo ma. Wo le mu good politician ti. Bari politician o meŋ ye a loŋ niŋ moo ko i ye muru i la partiyo, i ka a fo a ye taa daameŋ diyaata. Ite maŋ ke politique kaŋ kende de, ite maŋ tara dedaa, ite be tiɲaaroo le la ko. Haa, ŋa meŋ experience politikoo kono, PPP ka waaliyo le a janjaŋ. A janjanta ɲaadii, sordaasoolu le ɲaa dunta n na kaatu muŋ ne mu waaliita le. Honorable Sehu Sabally naata dipiteyaa la 1972. 1972. 1981, coup d'État tiɲaariŋo keta, Jawara be naŋ boli naŋ Dakaaru, a niŋ Gambia la ambassador meŋ be Dakaaru, a niŋ a naata ɲoo la, a be a kaŋ Dabo. Biriŋ i naata, Jawara ye a tumboŋ, a ye a ke information minister ti. Biriŋ a ye a ke information minister ti, 1982 karteo fayita. 1982 karteo fayita. A ye a kendi vice president fo sanji 10. Seku Sabally be a nooma. A be a support kaŋ. A be a faasaa kaŋ. A sonta a la. N taata Congress la Mansakonko. President Jawara maŋ kafari ke la, a ko m be n daa la. Moolu ye a maanandi, a tuta partio to. 1992 ŋa karteo fayi, a kaɲeeta, a ye Seku Sabally ke vice president ti. Bakary Dabo niŋ a la jamaa balanta ko Seku Sabally maŋ ɲaŋ na ke la, kaatu muŋ ne mu, i ye a je le ko Jawara be i daha la le janniŋ 1997. Woto wo le mu, saayiŋ niŋ Jawara ye i daha, jumaa le be ke la president ti, wo le mu Seku Sabally ti. Soŋo meŋ haasidiyaa wulita n dammaa teema, ŋa ɲoo soosoo, niŋ i be PPP ka a fo i ko, Bakary Dabo kafoo, Seku Sabally kafoo. So that's all, ɲaa dunta n na, i ye n na kafoo janjaŋ. Ŋa wo janjaŋ, ŋa APRC loo. Meŋ ye APRC janjaŋ, meŋ ye APRC boyindi, wo le mu APRC diŋolu dammaa le farata tukuŋ fanaa, kawaaliyoo. Mama Kandeh funtita a ye a la patio loo. Moo wo moo ko UDP le Yaya Jammeh boyindi, i maŋ tooɲaa fo. UDP le karte wuli 200 meŋ ka a soto biriŋ 1996. Barrow ye wo le soto. APRC la karteo le farata fula ti. Yaya Jammeh wuli 300 maa ka a soto, a ye wuli 200 niŋ feŋ soto. Mama Kandeh ye wuli 18 soto. Moolu bee ye a loŋ ne ko Mama Kandeh la karte fayilaalu 100% a bee mu APRC nkoo le ti. Baadiŋ NPP, ali ŋa ɲoo tu jee. Moolu ɲanta a loŋ na muŋ ne mu politikoo ti. Politikoo buka ke jusoo la de. Politikoo buka ke jusoo la de. Kaari ka a kamfari la bota, niŋ a diyaata a ye taa. Niŋ a diyaata a ye taa fansuŋ patio loo. Ite mu pati tayilaa le ti, ite maŋ wo patio kanu, niŋ i ko ka Yaya Jammeh, niŋ ite ko ite ye Barrow kanu, i ka a fo daa le to, a maŋ futa sondomoo to. Billahi wallahi tallahi. Wo nte pati diŋ kende la kuma ti. Niŋ a diyaata moo wo moo ye taa fansuŋ patio loo. Hani de a maŋ ke wo ti de. Patio niŋ a loota patio kono, a ka patio lanjuuru le. Haa ko, kaatu wo patio diŋolu le ka funti bii, bii, Ala maa tanka la bii, niŋ NPP nkoo funtita fansuŋ patio loo, a te UDP nka soto la, a be moo wo moo soto la, wo le mu a niŋ mennu be kuu kiliŋ NPP. Ali ŋa a loŋ muŋ ne mu politikoo ti, ali ŋa n na kuma social media diyaamu la, ali ŋa n fo kumoo loŋ, ali n kana patio lanjuuru janniŋ 2026 be sii la. N na yaamaroo le mu ɲiŋ ti, n be wo fo la moo bee. N maŋ ke yaamarilaa ti, bari n si moo bee yaamari ɲiŋ. Hani moo meŋ ye a loŋ a be siira noo le to, bari NPP nkoo le mu. Niŋ a ye kuu soto meŋ ye a kamfaa, niŋ a ko m bota NPP, ali m bee ɲapi a kaŋ, ŋa a maanene, ŋa a fo a ye muru naŋ i la kafoo kono, kana i la dookuwo kendi, i ye kensendi. Bari moo wo moo loota i ka a fo ko Dawuda diyaata a ye taa jee ntolu fee. Non, ite mu politiki tiɲaalaa le ti, ko doodoo maŋ ke politiki daalaa le ti de. Wo bee mu politiki tiɲaa, because karte kese kiliŋ ne be i bulu, kiliŋ ne be a fanaa bulu. Anduŋ karteo mu yomba le ti. Simple majority le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani karte kese kiliŋ, niŋ moo ye i daŋ la a ka sii le. Niŋ moo ye i daŋ la a be sii la le. NPP ka taa ɲaameŋ, it's not correct, especially na social media diyaamu la. Ali n kana ɲoo attack. Mandinkoolu ko jusoo maŋ ke juu ti sako niŋ moo sisi a kaŋ. Aduŋ moo wo moo ye kunaŋ kunaŋo soto niŋ a maŋ ke kiilaa alayhi salatu wasalam, wo fanaŋ ye a bondi a bala le, ye a sisoo le fara, ye kunaŋ kunaŋo bondi a koto. Wo le ye a tinna a buka kamfaa. Bari moo wo moo le si kamfaa noo, ye kuu ke meŋ ye a loŋ, waraŋ ye kuma fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa ite faŋo to. Moo meŋ ye dookuwo ke NPP, a ye baarindiroolu taa, a ye nendiroolu taa, a ye a la kodoolu taa, a ye feŋo bee ke. Niŋ kuu keta a la jee, meŋ ye a dimi. Ali n kana a fo a ye ko i be meŋ ke la a ke, Dawuda diyaata i ye taa jee. Non, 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 non. Ali ŋa a fo a ye ko, meŋ keta i la a maŋ ɲaŋ na ke la, bari i be sabari la, kana i la dookuwo kendi, i ye kenseŋ ke, ŋa i maanene, muru naŋ. Moo meŋ maŋ moolu maanene noo ka i dundi potoo kono, ite be moolu jumaa le kambeŋ noo la ka a bondi pati doo to ka a samba naŋ NPP? NPP diŋo meŋ kamfaata ite ɲaa la, i moo faŋo maanene noo ka a muru naŋ. Kaatu ŋa a miira wo le murundoo sooneyaata. NPP diŋo meŋ be NPP fo sanji 4, 5, wo le murundoo sooneyaata. Diina UDP nkoo meŋ nama naŋ ke NPP ti. Saayiŋ ite be jumaa le boŋ noo la UDP, ite ye a miira i ye a samba naŋ NPP? Ite meŋ ka a moolu ye Dawuda diyaata i ye taa jee. Niŋ a diyaata a fansuŋ patio loo. M be moolu le moyi kaŋ ɲiŋ lookuŋ muumee bee kono. Biriŋ m be Ba Drammeh la ɲiŋ kuwo fo la, wo le ka fo. Non, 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 wo maŋ ke kuma kende ti de. Wo maŋ ke kuma kende ti. Patio niŋ a loota patio kono, a ka patio lanjuuru le. Ali ŋa fata ɲoo ma. Nte ye meŋ je NPP, m maŋ a je PPP, m maŋ a je APRC. Nte nama naŋ APRC diŋ fula je ka i daa waari ɲoo ma kaŋ. Hani a tara doo kamfaata, doo buka a daa waari a ma ka kuma fo a ma faŋ, billahi. Wo jaakaloo warata NPP baake, billahi. M maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ, billahi. Nte nama naŋ ɲiŋ politics siifaa je, billahi, n bala sawo. Ali ŋa wo bula. I niŋ moo be NPP, a ko i ko kaari ye kuu le ke n na meŋ ye n dimi. Saayiŋ nte be bo la NPP la, fo a ye ko hani, ko wo tambita le, ko ite ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ kuwo kono, a kummaayaa baata le, muru naŋ patio kono, Dukare ŋa i daani. Kate kiliŋ ne be i bulu, kiliŋ ne be a fanaŋ bulu. Wo le mu politicienoo ka peace soto, moo sondomoo meŋ warata, wo buka ke noo politiki, moo meŋ fanaŋ ka kamfaa juuna, a buka ke noo politicienoo ti. Ali ŋa muru ɲoo kaŋ. Ali ŋa ɲoo diyaamundi. Ali ŋa ɲoo feefee. Haa, niŋ moo kamfaata ka a feefee, bula a nooma, fo a ye ko, non, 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 ite ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ kuwo to, hani a maŋ dookuwo, a be a ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ kuwo kono, a wara baata le. Kana i la dookuwo bee tiɲaa, niŋ ite bota ɲiŋ patio to, wo te baroo boyindi la niŋ a la waatoo maŋ sii. Nte la bo NPP te baroo boyindi la niŋ Barrow la boyi waatoo maŋ sii. Wo fo n ye. Bari niŋ i ko hee, niŋ a diyaata i ye, Dawuda i taa jee. Muŋ na wo mu kuma diimaa le ti? Non, a maŋ diyaa. A si ke noo niŋ nte bota patio kono moo kiliŋ, fula, fati, saba, naani fanaŋ si bo noo n fee jee le. Ite maarii maŋ ke politiki dedaalaa ti. Wo kuma siifaalu ŋa i moyi, wo buka diyaa nte ye, billahi, wo maŋ correct fanaŋ de. A maŋ correct de. Haa, ali ŋa ɲoo, saayiŋ ite meŋ NPP nkoo kamfaata ko m bota UDP. I maŋ wo maa neenee noo, i maŋ wo neenee noo, i maŋ a jusoo sumandi noo, i ye a bondi, a lafita taa la daameŋ, i ye a murundi naŋ. Saayiŋ, ite be jumaa le samba la noo, bondi noo la GDC, waraŋ i be jumaa le bondi noo la UDP, i ye a samba naŋ NPP, alitolu maŋ tara politiki maakoyi la de. Niŋ moo wo moo ka a miira ko i be politiki maakoyi la, i ka meŋ miira tooɲaa ti de, i maŋ tara politiki, i be politiki tiɲaa la, wo le mu NPP jawoolu le ti de. Niŋ i ye i faŋ ke NPP le ɲiŋo ti fanaŋ, bari NPP ɲiŋ te i ti, niŋ i ye i faŋ ke Barrow ɲiŋ ti, Barrow ɲiŋ te i ti, Barrow jawoo le mu i ti. Because i ka moolu le ko ali bo jee. A maŋ mee baake CRR la, CRR South la chairmanoo, region la chairmanoo. A kamfaata le a diyaamuta. Bari the following day a ye muŋ ne fo? A ko moolu le soto mennu diyaamuta a ye. Ŋa wolu la kuwo juubee, a be wolu kono a ye Maimuna Balde too fo, ŋa wo moyi le. Wo le mu mooyaa ti, niŋ moo ko n kamfaata le, n keta teŋ. Non, non, ali be bula la a nooma le, i ye a fo a ye ko, non, non, i ye meŋ dookuwo fii, i maŋ a je la wo, i maŋ a je a muruta naŋ patio kono. I si neŋ n baa Dramé ko nte bota NPP le. NPP nkoolu ka funti ka a fo ko Dawuda diyaata a ye taa jee, niŋ a diyaata a ye taa faŋ party. Non, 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 because ite niŋ n bemba teema problemoo le naata keta jee. It's not correct. Kaatu ite niŋ n bemba teema problem, alitolu la personal interest, ali be wo le samba la moolu la politiki. Dukare, ali kana moolu la politikoo tiɲaa i bulu, Dukare. Ite be siiriŋ tubaabuduu. Ite te naa karte fayi la Barrow ye. Niŋ i ka miliyoŋ ke fanaŋ, ntolu ka miliyoŋ ke jee. Bari ite te karte fayi la, ntolu be a fayi la. I be moolu la politikoo tiɲaa la i bulu, i be siiriŋ tubaabuduu, ali be a fo la ɲoo ye ko naa, naa, i bo jee. Non, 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 maŋ correct. Gambianoolu mennu be siiriŋ jaŋ, the same thing, i mu meŋ ti jaŋ, bemba mu wo le ti jaŋ. I karteo be i bulu, a si ke noo a be a bulu. Baadiŋolu be i bulu, baadiŋolu be a bulu. Niŋ a ko n kamfaata le, m bi taa. Ali a fo a ye ko, non, non, kana taa, muru naŋ. Muru naŋ patio to. Niŋ ite be moo meŋ, i parti diŋo meŋ kamfaata ka a bi taa, i maŋ wo convince noo, i maŋ wo convince noo. I ye n na kumoo moyi puru, i maŋ wo naanee noo, i ye kuma diimaa fo a ye. In a diplomatic way, i ye a convince, i ye a murundi naŋ. Ite bi taa ɲapi la UDP nka jumaa le ke, i be meŋ bondi noo la UDP, i ye a samba naŋ, waraŋ i be meŋ jumaa le GDC, i ye a samba naŋ NPP. Moo maŋ yille ite la wo ma. Dukare, ali ŋa ɲoo tu jee wayi. Nte wo kuma siifaa niŋ ŋa a moyi, wo buka diyaa n ye billahi. Billahi, nte niyo ka toora baake niŋ ŋa wo moyi. Niŋ a diyaata kaari a faŋ suŋ parti la. Non, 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 a maŋ koyi de. Ali n ka a keloo fo ɲoo ye. Parti loo parti kono, a ka partio boyindi le de. Yayi, UDP maŋ Yaya Jammeh boyindi. Billahi wallahi tallahi, coalition maŋ Yaya Jammeh boyindi. Moo wo moo ye wo fo, ite maŋ politikoo le loŋ. Mama Kandeh le ye Yaya Jammeh boyindi, Mama Kandeh. Mama Kandeh. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh la dankoo ye a muta. Fuloolu niŋ Joolaalu teema, dankutoo le be jee. Moo si sila dankutoo la. I maŋ a je muŋ ne naata ka a fanaŋ, a fanaŋ ye dookuwo meŋ bee ke 2016, a bee naata ka a kenseŋ, ntolu la North Bank jaŋ. Siiraŋ saba a ye wo le win jaŋ. 2016, 2021, biriŋ a siira, hani siiraŋ kiliŋ a maŋ a soto noo jee. Ntolu la North Bank jaŋ, a ye Lower Niumi win, a ye Upper Niumi win, a ye Jokadu win. 2016 presidential election. 2021 presidential election naata, a maŋ ɲiŋ dulaa to doo win noo, ŋa by-election ke, ŋa a la area council o taa buru jee. Kunta ye a bo wo to, meŋ te Kerjari ka wo ke. Hako. N naata la kampeeɲoo le jee, ŋa a la fenkoo taa buru jee. Kaatu 2021 maŋ sii foloo. 2021 maŋ sii, because Yaya Jammeh le dankoo le ye a muta, dankutoo le ye a muta. Yaya Jammeh, billahi wallahi tallahi, n na UDP maŋ Yaya Jammeh boyindi. Coalition maŋ Yaya Jammeh boyindi. Ousainou Darboe ka wuli 201 meŋ soto, Barrow ye wo le soto 2026. UDP la kartoo mu wo le 2016, Barrow ye wo kiliŋo le soto. Yaya Jammeh la wuli 300 meŋ a ka a soto a ka win, a la wuli 200 niŋ feŋ soto, Mama Kandeh ye wuli 80 niŋ feŋ soto, wo le ye Yaya Jammeh boyindi. Niŋ moo wo moo ye politikoo loŋ, i be a je la wo le ɲaa. Niŋ moo wo moo maŋ a je wo ɲaama, wo maŋ feŋ loŋ politikoo kono. Ali ŋa ɲoo tu jee NPP nkoolu. N be ali bee tentu la, n be ali